Postman Pat, Postman Pat, Postman Pat, Postman Pat, Postman Pat. I am the mayor of Lazytown. Hey, au schon en au au en au schwaie. Het kost er. Wat is dan die brief? Dear pesky plumbers. I am the mayor of Lake. You said that already! Hey, Bayerns! Hvað nú það? Ho, ho, ho! Ég forseti sendi öllum bæjum bréfum að þeir yrðu að taka þátt. Ho, ho, ho! Yrðu að taka þátt í þessum íþrótta. Ho, ho, ho! Já, ég íþrótta alvurinn. Here's Johnny. Til dæmis laugardag. Hanna jól, laugardag. Superman. Hi, I'm Ron Stewart. With your permission, I want to send you my grant CD, which reveals how to get what the U.S. government owes you. In it, you will discover countless, almost secret ways to get something back for your tax dollars. And if you respond before the timer reaches zero, I'll send it to you for only the cost of shipping. Why am I doing this? Langaði ekki að gera eitthvað annað en að horfa sjónvarpi allan daginn. Jú, einu sinni langaði mig til þess að verða listmálar og búið til sögur og teikna. Einu sinni. Langar þig í kjöt? Nei. Langar þig í fisk? Nei. Langar þig í ávexti? Eða kannski grænmeti? Nei. Jú, ég borða kókókúrur, kornhringi og kókókúrur, sex. I'm a guess I'm a go fishing. Veistu muninn á leik og ofbeldi? Veit ég muninn á leik og ofbeldi? Já, auðvitað! Carpet Day! Það má ekki vera í strætóskýlinu! Það má ekki vera í strætóskýlinu! Ég á þetta strætóskýli! Það á engin sérstakur strætóskýli. Þau eru sameng að... Það sem að fara á strætóskýlinu! Þetta gengur aldrei. Það verður ekki haldin einn íþróttahátíð í Latabæ. Ég erum svona flytja bara til Hafnarfjarðar og gera spæjastjóri þar, já. Það verður íþróttahátíð, já! Ha, ha. Já, ég veit allt um stangastökk. Já, já. Og á mínum yngri árum þá kefti í stangastökki. Bíkarinn, bíkarinn, la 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 la
kraftur sem ég veit. Varparinn, hann glanni glæpur, glanni glæpur, glanni glæpur, glanni glæpur, glanni glæpur, glanni glæpur. Það inn í tíu. Skúrkurinn, hann glanni glæpur, glanni glæpur, það inn í tíu. You walk right by me, not knowing that I'm slimy. Deja vu, I've just been in this place before. High on the street and I know it's my time to go. Ég Rikki Ríki. Hvað er að gera, Lóli minn? Ég dansa. Dansa hvað? Og svo nóa. Fokkalega. Jó, Siggi. Interior crocodile alligator. I'm done a Chevrolet movie theater. Interior crocodile alligator. I'm done a Chevrolet movie theater. Don't let your kids watch it. Shall we? Nei, Halla! Oops, my system crashed. Júhú! Ég sem allar að græða svo mikið á dósamannum mínum. Ég veit ekki hvað ég... Nú veit ég hvað ég á að gera. Júhú! Lítið til dæmis hér í þennan glugga. Í þessum glugga. Júhú! Are you a real villain? Well, technically, nah. Það er svo enga kvíða, allt í góðum ný. Enginn við þér baki sný. Play a big butterfly, bring that booty to the ground. Það rindar ég, að einhver bói sett á bæjarlífið blæ. Mér, Rikki, hann bestur. Magic. We have assembled more than 6,000 images of Wisconsin bottles and stoneware. The mayor of Lazytown. Og svo tóka maður í takkan hérna. Og þá kemur skatturinn út tilbúinn. Creamy. Hvert er líkilorðið? Líkilorðið? Já. Já, líkilorðið, það er... Sjúpa-ba-ba-ba-ba. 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 Ég hef fór að bíða til blaðin í allan dag. Ó, fyrir gefðu. Ó, nei. Póstur, fyrir gefðu. Stopp. Ég skal bera út fyrir því póstinn. Ó, blöðin líka. Og þú maður bara heim og slappa af. Frábært. En ekki gleyma að borða matarskapta. Og ég byrð bara að heilsa konunum þinni. Já, frábært, ég skil að því. Það gerðu það. Bless. Sjáust. Og Siggi sæti, þú verði kaðan og sveiflaði hon eins og Superman. Superman! Hello. Nei!